Umalusi ujongana nenkqubo yeemviwo zebanga leshumi. Amagosa ajongene noko alapha uza kunika ingxelo ngokulungela ezo mviwo. Ngomhla we-20 kuOktobha malunga nama-700 000 abantwana aza kuqalisa nento echazwe njengezona mviwo zibalulekileyo kwixalabo lesikolo. Angaphaya kwama-8,000 amaziko okubhalela athe ahlolwa kwaye ngama-41 000 abantu asele bengxangele ukumakisha loo maphepha. Kodwa ikho ingxalabo ngamaphondo angaqhubi kakuhle eMpuma Koloni kunye neLimpopo. Colleagues will recall that these provinces were put under administration last year. The provinces are put under administration because also there is shortage of money. And where there is shortage of money, there will definitely be challenges. In terms of staff deployment, in terms of getting the required equipment. Nangona kunjalo uMalusi uthi uqinisekile ukuba amalungiselelo sele enziwe aza kunceda ukuqhuba ngenkululeko kwale nkqubo. In the state of readiness, we look at a number of aspects, whether the security measures are in place, whether the staff that is going to run the examinations is adequate, whether there will be enough vehicles to allow the officials to go and monitor the different centers. Umalusi sele wapasisile amaphepha lonyaka kwaye uqinisekile ukuba ixesha abalichithe kulungiselelo luza kuza neziphumo ezincumisayo. Nangona kunjalo uthi angakho amangxingingxingi apho naphaya. NdinguZikhona Tshona, eRhawutini.